Таатта улууһун Харбалаах бөһүөлэгэр 2014-15 сылтан ититии ситимэ тардыллан, оччоттон утахтары элбэтэн билигин бөһүөлэк 90-тан тахса бырыһыана киин ситимҥэ холбонон олорор. Киин ититэр ситим үчүгэйин эт бэйэлэринэн билэн олорор Тумановтарга биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Биһиги кэлэрбитин кэтэһэн туран Тумановтар хаһаайыстыбаларыгар эбиллии буолбут. Сарсыарда ынахтара оҕус ньирэйи төрөөт үөрдүбүт. Ааммын арыйбытым иннибэр торбос турар. Ынаҕым төрөөн кэбиспит. Уол, оҕус. Инньэнэн дьэ бу эһиги кэлбит чиэскитигэр НБК диэн ааттаатыбыт. НВК сүпсүлгэнэ кэпсээннээх күн бэлиэтигэр дьиэ хаһаайката Валентина Ивановна уоһах алаадьыта, саламаат, хаан, мунду хоточчу буһаран, үөрэ-көтө көрүстэ. 2019 сыллаахха ыаллар киин ситимҥэ холбонон, оҕолор күүстэринэн ааспыт сайын дьиэлэрин олоччу саҥардан, тупсаран сандаардыбыттар. Үстэ ууга бардыбыт сөп. Дьиэбит маннык түһэн-түһэн испитэ. Акылаатын уларытан үс маһа маннык эбии үөһэ таһааран да Оннук ремоннаан бу иһин-иҥин барытын хаҥаттан оҥорбуппут. Онно уже сыл ити благоустройство киллэттэрбиппит, холботторбуттара. Просто баранныбыт аяс. Сыһыары гаражтарыгар емкость туруоран уу сылытар тэрили ыйаан, сууйарга-суунарга туох да кыһалҕаны көрсүбэттэр, куораттардыы дьаһанан олороллор. Өскөтүн бу дьиэҕэ киириэхтэриттэн отучча сыл устата кыһыҥҥы ыйдарга оһохторун үстэ, түөттэ кэтэһэн-манаһан оттор буоллахтарына, билигин дьэ бэлэм сылааска абыранныбыт дэһэллэр Тумановтар. Төлөн акционерное общество бэтэрээнэ буолабын. Инньэнэн чохпутун босхо босхо төлүүллэр. Инньэнэн бу отопление киирбиппит кэннэ ол чохпут суотугар хаччыннан биэрэллэр. Тэрилтэ төлүүр. Инньэнэн махталбыт улахан. Почти босхо олорор курдук буолабыт буолла. Иллэҥ кэмэ элбээн дьоҥҥо-сэргэҕэ олохтоох ааптарынан биллэр Виктор Туманов уһуйааҥҥа үлэлиирин быыһыгар иэйиитэ имнэннэҕинэ саҥа ырыалары айар, байаанын ылан дьиэрэтэр. Аттан саҕа кэрэ аттан курдук Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.